Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa. Nĩsyalilika mwendo wa saa 7, saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Vatialĩte mĩthenya 12 tũtwaĩĩsye ũnyuvani kwĩ matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũyũ. Tũkũmbanĩsye syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ikonetye ũnyuvani nthĩnĩ wa ũsakũani mwakanĩ wa 2022. Endeea kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nĩ kana ũmanye kĩla tũkũmbanĩsye. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Maovisa ma mũvĩa wa ĩsalũ Ũkamba wa Mwala nĩmendeka meke ũkunĩkĩli na kũthiana kĩko kĩmwe vala mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwa ĩsyĩtwa Onesmus Nzangi Nzioka ũvithũkĩĩwe akũnwa kĩtutumo nĩ aũme ala ũkũweta ta meyovete na mĩio myai ya kaũ. Kĩko kĩĩ kĩkĩtĩkie sokonĩ wa Wamũnyũ, Ũkamba ũsu wa Mwala, ĩvindanĩ yĩla mũndũũme ũsu eĩnũkĩte mũsyĩ kwoo na kĩũkonanw'a na mũvĩtĩkano wa ngalĩko ilĩ sya kĩ-ũteti. Onesmus Nzangi Nzioka, itũ nĩ Yathie, Wamũnyũ Yathie ward, nĩ Mwala sub county. Kwĩ ĩyo nĩtwĩthĩiwe twĩ na mbũmbano sitũ sya kyama kitũ kya UDA na MP waitũ wa Mwala. Na ve avuta, twamina kwĩthwa na meeting sokonĩ wa Wamũnyũ mwendo wa saa 2, wa saa 1 na ndatĩka 50, nĩngomanie na aũme alĩ. Na weesa ĩthwa nĩngũsaanĩw'a nĩ ma mũthemba mwaũ, ndinamanya me na intention myaũ, lakini nĩmavikĩĩie kũmbũa, kũngũna, o na mavikĩĩa kwosa mbesa 3,000 syĩ mũvukonĩ wakwa. Na kuma vu ĩla maminie ũngima, manĩwesa neew'a maneena kwa kauli moja, maasya ũsu nĩtaminana nake tĩthi. Nĩenda ũkũlya volisi ma, ethĩwa vatonyeka mũno mũno, wĩse ĩthwa nĩ matũlinde ithyĩ ta ene nthĩ, na asa ethĩwa nĩ ũvande wa mũlengono, nĩvo ngũkũlya selekalĩ vetonyeka kwa mĩtũkĩ ĩtũlilye andũ ala me ma supporters ma UDA. Namina kũtendewa kĩtendo kyu, nĩnendie nalipoti police station ya Wamũnyũ, na mandavya nambe kũitwa nĩvoe. Yu kĩla ndonya ũkũlya mũvĩa wa DCI nĩ ma investigate kĩndũ kĩĩ kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthwa kĩndũ kyu kĩinaendeea ĩngĩ. Ve waĩlu atongoi makakwata mbau syana sya eĩtu na kũkĩlya aamwaitũ kwa kũmanenga ũtonyi na ũtũĩka wa kwĩyũngamĩa maũndũnĩ kĩvathũkany'o mevo ma kĩ-ũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na Faith Moli, ũla ũũngamĩte ta mũnini wa Johnson Muthama, ndũũ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ ungu wa kyama kya UDA, vala aineena na vilingi wa maũvoo, waweta kana syana sya eĩtu no nginya siendee kũnewa kĩsomo na kũsũvĩa maũndũ moo kũsyoka ĩtina na kwaĩlya ũũnĩ woo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũteti wa kĩvĩla kya MCA Kangundo ya ĩũlũ na kyama kya GDDP, Nicholas Musyoki, ũla waweta kana amũika nĩmaĩlĩte kũlilikanwa nthĩnĩ wa ũtongoi ũkĩte. First of all, tunaangalia the welfare of women. Then education. When it comes to the welfare, you know, women, they are involved in very many activities, wanafanya vitu mingi, wako na hizi groups, zile wanaenda wanafanya, you know, kuchangania pesa, and then we plan to equip them more so that they can have more generation of income which can be able to help them. Because there are times when they meet in these meetings, they only contribute very little. You find it's not enough to do the activities that they want to do, but those women will look into affairs of their activities so that they can generate more. And also for the girls, as women and in education, we want really to instill, first of all, discipline, and particularly to the girl child. You know, they are easily wavered. Unakuta wako hapa, wako pale, but we want to make sure that we train them, we go to the schools, and that is the policy of the governor, where he wants to have us, the three of us, me as a woman, the women rep, and also the first lady. We'll get involved in activities that touch both women and the girls in school, and we also bring, you know, good behavior and education, And even to these girls, we want to tell them that they can be the governor of tomorrow, they can be the professors of tomorrow, and at the same time, they even in the future will have their families, and if we bring that good discipline. Sema ukweli, kenda ve andũ mangaingĩte kwĩsĩla leadership nĩ imwana. Kwoou kĩndũ kĩĩ kya kwĩawa, "Youth, we are the leaders of tomorrow," nĩtũũlea kuma ũmũnthĩ. Na nĩmũkũlya mũngwate kw'oko ta nĩ ũmwe wenyu wa mũika. Kũngĩ nĩ kana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya ũsakũani mwakanĩ wa 2022, twĩĩthĩwa kana twĩthiana ũteti na ũtongoi wa ũla waĩ mũnini wa ngavana kaũnti Ilovi na yu kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kaũntinĩ ya Kitui na kyama kya UDA, Jonathan Mweke. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo ena ngewa ĩĩ. Ĩvindanĩ twelekele mwei wa nyanya, ateti no maneekũnĩa malĩve na kũthoosya mawatho moo kũla kwĩ akũni ma kula no kana kũnyuvwa matukũ 9. Mũtongoi TV nĩyatwaisye ũneenany'a na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntinĩ ya Kitui, ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mwangangi Mweke, vala ũkũweta nĩwe ũtoetye kũnyuvwa ta ngavana wa katatũ wa kaũnti ya Kitui. Mweke aiweta ta wĩna ũtũĩka wa kwĩana kũthũkũma mwene nthĩ wa kaũnti ya Kitui kumana na kwĩthĩa athũkũmie ta mũnini wa ngavana kaũntinĩ Ilovi kwĩ mwaka wa 2013 mũvaka mwaka wa 2017. Ũtũĩka mbee, ũtũĩka ũla nĩakwatie nĩ mũnini wa ngavana wa Ilovi, nĩnamanyie maũndũ maingĩ, sana sana maũndũ ma tũmĩa mbesa ya serikali nesa kũtethya andũ maitũ. Mweke aiweta maũndũ ma ũiiti, kĩsomo, kĩw'ũ, ũkwati wa ene nthĩ ma kaũnti ya Kitui, malelũ, mawĩa kwa onthe, aiweta nĩmo mathĩna ala mamũsukumĩĩie mũno kũlika masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana va kaũntinĩ ya Kitui. Tũnaithiwe na governors elĩ, na maũndũ ma kĩw'ũ nĩ wĩa wa county government. Andũ maitũ mena kĩw'ũ. Mbona governors ano elĩ, ngavana wa mbee na ngavana wa kelĩ, mamanthe andũ maitũ kĩw'ũ? Oyu vala twĩ, malelũ maitũ mathũkĩte vyũ. Kũu ngalama ya transport yĩ ĩũlũ, na tũnaĩ na governors myaka 10. Ũkathi sivitalĩnĩ sitũ, vaingwa ndawa, andũ maandĩkĩwe o valũa mathi chemist. Ĩngĩ Mweke nĩwaweta kwĩsĩla kũthiana vanene ũneeni wa avingani make nthĩnĩ wa masemba aa ndekwona avingani make mena kĩeleelo kĩseo kya kũthũkũma mwene nthĩ wa kaũnti ya Kitui, kwa kĩla ũkũweta magavana ma mbee ma kaũnti ya Kitui ta maĩ mwena ũvetanga ũlũsani selekalĩnĩ syoo na kũmekĩa vinya atandĩthya na aĩmi vala ũkũweta kĩĩ nĩkyo kĩvathũkany'o kĩnene katĩ wake na avingani make nthĩnĩ wa masemba aa. Kũu twĩsaanĩwa mbesa ii syonthe siendaa kũ? Na twasoma report ya Auditor General, yu tũkwona nesa, o na Auditor General amanthie mbesa isu vala siendie na ũndũ sitũmĩkie, na ndakwona, na kwasya nĩaũnengane kĩla asũngũ metaa unqualified report, yaani okie amantha na kĩla ũmanthaa alea kwona. Mweke aiweta maũndũ ma kĩw'ũ akamanenge ũito nthĩnĩ wa ũtongoi wake ethĩa akanyuvwa ta ngavana wa katatũ wa kaũnti ya Kitui, vala ũkũweta akakĩĩthya kana kĩla wodi nĩyenzwa ndovoi, kũĩkĩĩthya masivitalĩ manini ila nene syĩna ndawa sya kwĩana, na kwĩsĩla ũtongoinĩ wake akathooa matinga ma kũseũvya malelũ kĩla wodinĩ sya kaũnti ya Kitui. Ĩngĩ Mweke nĩwaweta anyuvwa ta ngavana, akekĩĩthya mĩlati ya silikalĩ sya mbee ila syĩthĩĩtwe syĩtwaĩĩsya ĩkaendeea ungu wa ũtongoi wake, ĩndĩ nĩvaĩle kwĩkwa ũkunĩkĩli mwanu kũmanya kana syĩ na ũtethyo kwa mwene nthĩ, na ethĩa syĩ na ũtethyo ikaendeea. Ethĩa ve na imwe syĩthĩĩtwe iteũtethya mwene nthĩ wa kaũnti ya Kitui ikalũngwa, no kana sitethye mwene nthĩ wa kaũnti ya Kitui. Kũu tũkosa miradi isu, tũhakikishe nĩtwamasisya nesa na twone ũndũ miradi isu sitonya ũtethya ene nthĩ maitũ, ene nthĩ maitũ mafaidike. Ndũtonya kũka kwĩkya mũradi ũsu theka, tondũ mũradi ũsu waseũvisw'e na waakiwe nĩ na mbesa sya mwene nthĩ wa kawaida. Twenda kũmanya Kicotec kĩno kĩtethya aĩmi maitũ ma cotton ata? Mweke aiweta kwĩthĩa kaũnti ya Kitui ĩna mavia ma lato akaĩkĩĩthya mavia asu nĩmatethya mwene nthĩ kwĩsĩla kũmantha ataalamu ma kwĩnza mavia asu no kana kũete mawĩa kwĩ ene nthĩ ma kaũnti ya Kitui, o ũndũ ũmwe na kũtumany'a ũkwati wa kaũnti ya Kitui. Ĩngĩ aiweta kwĩsĩla ũtongoinĩ wake akanengane ũthũkũmi wake ate kwaany'a isio sya kaũnti ya Kitui, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũnyuva mũnini wake kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ, nĩ kana ene nthĩ ma Mwingĩ kũvikĩwa nĩ maendeeo na kwĩĩw'a me nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui. Musila na Malombe maĩ na agenda ma ũtavya andũ ũndũ makameka. Methyũka makwasya, "Oo, ninye Bwana Meko, nĩnathũkũmie." Malombe asya, "Ndũngĩe ĩkoma yakwa." Kwoou mena agenda maũtavya andũ ma Kitui. Mweke yu eithingana na ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui, David Musila. Ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mena ĩvuso ya kũnyuva ũla makwona ena kĩeleelo kĩseo kya kũtwaĩsya kaunti ya Kitui na mbee katĩ wa aa atatũ, ĩtina wa ngavana wa oyu Charity Ngilu kwĩvetanga kuma masembanĩ aa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa kĩlungu kĩu kĩ mwanya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtũkũmbanĩsye ilungu ta ii nthĩnĩ wa ũsakũani mwakanĩ wa 2022. Ndũkalee kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kana ũkwate ilungu ta ii ikonetye ũnyuvani tũendete mwainĩ wa nyanya. Ndũkasonge vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Andũ ala monthe ngũsindana namo kĩvĩla kĩno kya ũngavana me na myaka 70 kwambata. Wamũkũlya nĩ maendeeo maũ waaĩka, angĩ mekwony'a o na kyoo kya ĩima yĩmwe maatetheesya. Nitaongoza kaunti hii nikiongozwa na Mwenyezi Mungu na nikimcha Mungu. Andũ ma Kitui nzĩnĩ, avaimwa, mwĩ aseo. Kitui nĩ nthĩ ya ũathimo mwingĩ, na nĩyo kaunti nene vyũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ngalĩko ya wumĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya. Kitui nĩ nthĩ ya andũ aelee na me kĩthito na me vakuvĩ kũsyoka ĩlevenĩ kũsakũa mũndũ ũla ũkũũngamĩa lato ũũ w'onthe na kwĩanĩsya ndoto vamwe na kwaĩlya maisha ma ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Kwa kĩtumi kĩu, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩ ngwatanĩo na Caritas Kitui wakana ũũ wa matukũ 28 kwambĩĩa saa 1 wa wĩoo nginya saa 3 sya wĩoo, nĩtũkũmbanĩsye ũneenany'a wĩ mwanya wa andũ ala mekwenda kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui, ala nĩ vamwe na Julius Malombe wa kyama kya Wiper. Nalika vaa ngathũkũma mbee wa ũndũ ĩnathũkũmie ĩla ĩngĩ. Jonathan Mweke wa kyama kya UDA. Nakwa nĩ ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui, nĩnĩsĩ tũkakwatĩanĩa nesa mũno na William Ruto, tondũ yu tũkethĩwa nthĩnĩ ya serikali. Na David Musila wa kyama kya Jubilee. Ũkeethĩwa mũsikalĩnĩ wa mbee kũmantha ũndũ tũtonya kũmantha kĩw'ũ kwa kaunti. Ũneenany'a ũũ ũkethĩwa Kitui Pastoral Center Hotel na ũkakũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaowaachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo. Na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani, kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, Azimio nchini. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Nzama ya atumĩa ma mbaĩ ya Meru nĩmamũvĩtũkĩthisye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, kũtw'ĩka mũtumĩa wa mbaĩ ĩsu na kwathana kũmũkwata mbau nzikayonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ tũendete. Aitũnga mũvea, Raila nũwetie kana ve na vata wa kũlũlũmĩĩlya syĩthĩo sya mbaĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya na kũĩmĩa ũũmwe vaa nthĩ ya Kenya vate kũete mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ, vala ĩngĩ wathanie kana nũkũĩkĩĩthya soko wa mĩraa nĩwavingũwa ĩngĩ nthĩ mũtũi ya Somalia. Thank you very much. Njuri Ncheke ni serious organization ndio inabuganga na pea direction kwa community ya Meru. Na kama vile Mzee Muturi amesema, kiongozi yeyote ambaye ameongoza taifa letu la Kenya amepitia hapa. Moi, Kibaki, Uhuru, wote wametawazwa. Na sasa vile umetawazwa wewe siku ya leo, wewe ndio utakuwa rais wetu wa tano wa taifa letu tukufu la Kenya. Na hii ni uhusiano ambayo tunataka kuimarisha katika taifa letu. Ndio sababu nasema, ndio nasema juu ya azimio la umoja, One Kenya. Ati Kenya iko moja, kuunganisha makabila yote ya Wakenya wawe kitu kimoja. Tukifanya hiyo, Kenya inaweza kuendelea kimaendeleo. Tukiunganisha watu wa Kenya, tuongea kwa sauti moja. Inaitwa kwa kimombo unity in diversity. Yaani, hiyo moja haimaanishi ya kwamba watu wote wanakuwa pamoja, wanaongea lugha moja, tuwache Kimeru, tuwache Kikuyu, tuwache Kijaluo, tuwache Kiluhya. Hapana. It's called unity in diversity. Diversity hiyo ndio our richness. Yaani, in our diversity is how we are rich. Because we have got cultural dimension to it. Kĩarĩ kyaura kyona Raila ĩ. Ĩ, ũĩ, ũ. Kũngĩ nĩ kana kwa mũthenya wa kelĩ, mũtongoi wa kyama kya ANC, Musalia Mudavadi, nũtongoesye ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩkũnĩa maleve ngalĩkonĩ ũthũlonĩ wa sua va Kenya kana Western, vala ũvũthĩĩisye ngwatanĩo ya Azimio Oka, aiteta kana ndĩnengete yanya ya mbee atongoi ma kuma kĩsionĩ kĩu. Ĩngĩ Musalia nũvũthĩĩisye watho wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wa kũkwata mbau Raila Odinga kũlika kĩsionĩ kya Mount Kenya, kĩndũ kĩla ũwetie kana ndaaĩsa kwĩka mbikĩĩa yu na kwenda Akenya manyuve William Ruto kũtw'ĩka mũsumbĩ ũnyuvaninĩ tũendete. Akuwe Prime Minister Kalonzo. Yule wanasema akuwe governor wa Nairobi, Igathe. Kwa hiyo line up, nyinyi watu wa hapa Ikolomani, nani yuko ndani hapo? Kwa hivyo tuna nini huko? Hatuna chochote. Unajua Uhuru amewacha Raila kwa mataa. Eh? Amemrusha. Mumbula. Huyu jamaa alianza baada ya handshake, akaambia Raila, "Nitakupeleka mpaka Ikulu, mpaka Mount Kenya, nikusanye kura zote za Mount Kenya nikupatie." Huyu jamaa wakamaliza mwaka wa 2019. Wakaleta hiyo BBI, BBI ikaanguka 2020. 2021 imekwisha. Sasa 2022 Uhuru anaitisha karamu ya kuambia watu wake yeye amemaliza, na kwa hiyo karamu Raila hakukuwa, Orengo hakukuwa, watu wale wa ODM hawakukuwa, Oparanya hakukuwa. Yaani jamaa anasema kwa heri, imebaki wiki 2 ama siku 12 na hajapeleka tinga kwa Mount Kenya kumtafutia kura. Amemwacha kwa mataa ama hajamwacha kwa mataa? Mimi nimekuja hapa kuwasihi tusimame imara tarehe 9, tupeane kura ya kwanza kwa President William Samoei Ruto. Kura ya pili hapa, mimi naomba kura ya Cleo Malala awe gavana wa Kakamega. Sisi tunaomba hizo viti za hapo juu, viti za boma hapa chini, viti za hapa chini sisi hatutaingilia. Tutaacha nyinyi ndio mnajua viongozi gani hapa chini wako sawa. Nyinyi ndio mnajua MCA gani ni mzuri, nyinyi ndio mnajua mbunge gani ni mzuri. Hiyo tutawaachia nyinyi mchague, lakini mpatie Musalia Mudavadi na William Ruto nguvu, wakuwe na wabunge wa kutosha, si ndio? Mtasimama na sisi? Hebu tuone kura za Kenya Kwanza tena. Asante sana. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vau twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Ateo ndũkaeme kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV. Kĩĩ nokyo kĩsese kĩ kyoka kya Kĩkamba kĩla kĩkũmbanĩsye maũvoo kũkonĩa ũnyuvani ũkĩte. Na mũthenyanĩ ũsu wa ũnyuvani, kwĩkĩĩthya kana nĩtakũelesya ĩtambya kwa ĩtambya kuma ũndũ ũnyuvani ũsu ũkambĩĩa nginya kula ikatalwe. Nĩkũendeea ũsyaĩĩsya wa kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtuko wa oyu. Tiwa nesa.